Kopai songwi berena phaijak. Acha. Tabuk ang ko sargat dara to dang sakhe do. Chwng tabuk mo gan rok mani. Guys, hingke chwng tabuk swkango momo chamani thokmani bagwi chwng tabuk teisa thang tongo iko darni pujo na hingke tei masa iko. Chalo guys, te tini beranani phaiman se tahinai Dumasar bazar ni sai miya siga obo se. Half pant kanjak lasikha. Negra ani outfit. Chwng char panch jona, driver bai chini mosra bai, chwng total panch jona phailaijak beranani hinoi, momo chani phaiman se, bazar bar hin siya phle, tahinai. Chini Dumasra bazar, budbar hingke Dumasra bazar. Haya dukha, hingke obo se phaimani, lasi thangkha. Pant rok bai phaijagwi. Borok bi. क्या बात है sir. It, Dumasra bazar hingke no. Lai thangkha. Ani, ani ya. Matha. Bag khaisinai chwng. Bag khaisinai, ojang thangwi tongo chwng, ejang khe se. Bazar bere khai, gari o tong kwtwi no ber laikha chwng. Ejang chwng thangwi tongo tabuk, gallery o thangwi, gallery korni o dukan o thangwi, momo chini main maksad chwng chani bagwi phaimani, o dukan thanai, dukan thangwi chwng chalaini tabuk. Vlog film di masa. Bazar phungnai nongno. Borok kwrwi omo khe tamo? Ang koda. Kom ta kom. Yang khe manwi rok phano phuru de, maituk muituk rok. Kaijakma kwtal kwtal rok khe manwi rok pai phima na. Na phai bai di inda. Yang khe phadi rok. Influencer. Kwkwi. Content creator. Yang khe mai ta ta phan ka hoi to. Hingke dani go tini kai ding ang khe pai na sidi. Dat. Gajab bejati. Summer collection tongo, naidi. Hingke tai. Ejang bai, ejang bai, tahinai ri phalo. Hingke mo khai dong trai. Aga hako teisa school. Kaham ko phunuk dani pui. Ako teisa playground. Oro state level rok cholio. Mela kotor kotor. Mela gorja gorja cholio, khela rok cholio, gorja gorja tournament cholio. Nai tongo bujiya khe dero kok buji manai jaro. Translator tongo ejang kok koi. Juta phaloi kok. Sari mane hote si dara. Sanai. Nini kok pai khe di baba. Jordosti sarna nayo. O rasugwi chanai momo gele dibo. Samja. मैं समझ गया. Hingke chalai sinai na oro. Borok se kwbangma tongo lachiya da. Chwng yang side chanai. Em ding kai paina nai. Oro khai lon. Omo khe hostel, Cherong hostel, student rok ni. Ako twisa, ako twisa ni. Gan bo khna to. Ako twisa ni famous je kathok mani nok chan muchung khai rok phaidi, chwng bo phaijago sango chai songmani onek thokjak khai ni aro bai se ma phaikha chwng ni rok. Emne khai to chwng khela rok thungkha hwnkhe ro tiffin rok chago, manwi chago je kunu kathok kathok manwi mano hero. Hako twisa ni kathok dogan. क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। Wngkha ero. Biswa fast food restaurant dei o. Just playground ni korisa. Chwng tabuk Dumsor market o sokphaikha iko yang. O yang khe borok tongo khe bai iko. Iko dani po tam sanai muchung nwng. Kehor se hujak liya. Kwtwi pai tubukha chwng chalainai hinwi, Hako twisa ni famous dogan ni, uskango chawi thokjak suka chwng momo. Bag rok tongo, oro Uncle Chips rok tongo, hwnkhe hey, kusum jat tong maya da nwng? Kesa kwrwi. Kosom kwrwi. Campa, lemon flavor, belai khe kothok omo, tabuk gorom dino sorir no thanda khe tono, oboni bagwi twi rok, twi bo. Hwnkhe nongo chaphuru teisa phunuk siwano. Water Campa. Wngkha chaphuru teisa phunuk hwnwi sade. Sade. Paikha. Dumusoro Playground o phai sok paijak chwng, wngkha chana bagwi momo, oroni Hakotwisa playground koni dugan ni famous momo chana bagwi, kwtwi chana bagwi, hwnkhe chwng tabuk yang konaro ma phaijak lachima bagwi, ayang khe bui sikla rok tongo hinwi, chwla sikla rok tongo hinwi lachiwi yango phailaijak. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Hwnkhe nugwi mannai kwgwi songno eko, kwgwi tei bini dol. ये इसकी गर्लफ्रेंड है। हाय हाय, इतना सुकून। इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज। Hai chao dal. Oh, dal. Dol? Guys, guys. और ये देखो, हमारी chini momo, camper rok, wngkorok chalaisinai chwng tabuk. Chwngno police naini phaio, o chok rok nunglai haino, case dawo tongoi, jang police naini phaio. Ya, momo charwi honai bono. O, be. Ani background no nugwi mankha na, o jang police. Bole. Thogo hai si, guys. Pura. Ang no chai phunu kaisa. Pura dam kom phan thoga si, guys, norok phai cha phai bai di, guys. Thokmani, thokmani, umma. Yummy. अरे मैं तेरे बाप को मत सिखा। Thogo. No, chai phunu di masa. Chai pa thangma kong phunu di thokma ja. हाय हाय। Tamo nang chak tong. Nang chakmani important. Yang bo. Chakha bo. Lachi lachi chao yang ai. Ga, ya mani. Chalai sukha, khitri rok khaike. Ang tu mani mani. Nya dara. Hey. Lachi bang bo. Lachi ya. Lachi bang thai. Kosam kosam. Tar guys, ini chwng tabuk chabai kha, nogo thanglai si tong. Nogo thanglai tonglaio. Aswk ya arwna. Our going to home.